Condimentamos la carne molida de cerdo con sal, pimienta, perejil y orégano fresco. Mezclamos la carne de cerdo, armamos las albóndigas y reservamos. En una sartén caliente, sellamos nuestras albóndigas de cerdo con una mínima cantidad de aceite para dorarlas por todos sus lados. En una olla agregamos aceite, cebolla, ajo machacado, tomate cortado finamente, 2 cucharadas de pasta de tomate y media taza de agua. Mezclamos y dejamos hervir. Incorporamos las albóndigas de cerdo y dejamos cocinar por unos minutos. Al finalizar, agregamos un poco de hierbas frescas para aromatizar. Sorprende a tus invitados con esta receta deliciosa y nutritiva. Come más carne, pero que sea de cerdo, la de todos los días. Por Colombia, Fondo Nacional de la Porcicultura.